xa ngoko uYesu wayeyamkele iviniga wathi kugqityiwe wathoba inhloko wawunikela umoya wakhe kugqityiwe. Ndicela ke mongameli ukwenza i-disclaimer yento kokubana ndiyayazi into yoba abashumayeli bandilinde ndawoni kweli lizwi, kodwa namhlanje kule pasika ka-2026 ndiyanqwenoba elaa gama abashumayeli khe silibeke ecaleni. Mhlawumbi khe silijonge ngesiNgesi, ulwimi eluzaba kufutshane kunye nathi. Okwemoto ediesel ke zawucenga rhamente into kokuba nindinyamezele. Noko selilide elithuba sihleli apha, kodwa uthe umongameli xa ethetha apha wathi singasingeze epasikeni enempiliso, hayi epasikeni ekumandi kuyo. Xa uYesu esithi kugqityiwe, ithi iBhayibhile yesiNgesi, it is finished. Ithenye, it is accomplished. Ithenye, it is done. Ithenye, it is complete. Ithenye, it is paid in full. Now, ndifuna kwezi sentences into yokubana sibe ne-figure of speech esiyibambayo, le ingu-is. Endizawucela into yokokubana uzum-highlighte u-is, okanye xa umbhale ngonobumba abakhulu, okanye umthathe umfake ebhegini, because kule ntetho endizawuyenza apha kukhona apho esizawufika simdinge khona. Kugqityiwe. 480 years emveni koba amaSirayeli ephumile eJiphuta, kumkani uSolomoni wakha itempile, a very beautiful structure, presiding bishop, a very amazing structure with a very amazing architecture. Ukuba ngaba uyanqwena ukuyoyikhangela, ungaya phaa kulaa ncwadi yokumkani besithandathu, uhambe uyokuzibonela into yokokubana yayinjani na itempile eyakhiwa ngukumkani uSolomoni. It is finished. Etempileni kwakukhona ii-sections ezintathu. Eyokuqala kwakuthiwa yi-entrance hall, ekuthiwa ngesiHebhere yi-ulam. It was the front part of the temple. Kube khona eyesibini athi amaHebhere yi-hekal, which is the holy place or the main sanctuary, which is in the middle of the temple. Kubekho eyesithathu abathi yidibir, i-holy of holiness, lesithi yingcwele yengcwele. The two sections were separated by a veil. Kwakuthi ke kanye ngonyaka umbingelelo omkhulu ahambe ayokungena etempileni eyokucamagushela isono soluntu. Lo mini yayisiza kube kanye ngonyaka. Bathi xa beyithetha ngesiHebhere Yom Kippur, a day of atonement, imini yokuxolelwa kwezono. Yayingumbingelelo omkhulu yedwa ke who was authorized ukuyongena etempileni ayokuxolela izono zabantu. Wayiba nezinto ke aziphathayo xa esiya
etempileni kwakubakho imvu kube khona inkomo nezinye izinto ezaziqhunyiswa kuyocanyagushelwa isono somuntu. Kuthiwa mongameli kwakufuneka xa esiya umbingelelo omkhulu etempileni abe yena kuqala uqinisekile ngesiqu sakhe into okokubana ungcwele. Kuthiwa wayithi xa izawungena etempileni abochelelwe ngentambo ukwenzela into okokubana ukuba ngabe ufike phayana engekho ngcwele uza kufa, ukufa kwakhe kufuneka into okokubana makatsalwe. It is finished. Once in a year, imagine ukuba ngaba ibisithi apha ndiqinisekile into yobana besizawukona deliberately because sisazi into okokubana uba sizawulinda i-day of atonement apho sizawuxolelwa khona izono zethu. Masiyeke ke incwadi yokumkani netempile. Nansi itempile esinayo phezu komnqamlezo. Uthe xa yethetha umruti Iris kule ndawo wathi sele kumnyama njengokubana kumnyama kwavakala umuntu esithi inene lo ibinguye unyana kaThixo, ngoba kuye kwenzeka isimanga sokuba xa kusehla ubumnyama elakhuselo lasetempileni lohluka phakathi kwacaca into okokubana kungena ngoku unyana kaThixo who gives us direct access to God. At this point in time we do not need umbingelelo omkhulu oza kusihambela ngaphambili asisele izono zethu etempileni. There is no middleman. Atobhalela uTimothy athi nguYesu ngokwakhe ongumlamleli phakathi koThixo, phakathi noThixo nomuntu. uYesu uyimvana uqobo lwakhe olume egephini phakathi kwethu noThixo. Ungulona uvunyiweyo nguYohane athi kwintili zeBhathabhara ngaphaya kweJordan athi nanso imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Ingaba sisazinida na izimvu zokuxolelwa izono zethu? Kugqityiwe ngoba kuthe kusawukrazuka ikhuselo kwagqitywa. Gqityiwe nangeyakho impilo ngoba kugqityiwe emnqamlezweni. uYesu ngalomzuzu unikeza ireport kuThixo wakhe. uYesu is being accountable for a project ebezile wazokuyenza ezantsi emhlabeni. Uxwaye ifile premier. Abantu kukho abantu abathunywa iprojects banga account. Kukho abantu abathunywa iprojects siphelele emoyeni. Ni accountable. Ni accountable. Uzuthi xa ufike ofisini yakho uyazi into okubana le project ubuyinikiwe, you've got a principal that is waiting for a report. Zeba account premier. Eka Yesu i-report isummary yayo sifumana pha kuLuke chapter 14 verse 18-19. Uthi umoya wenkosi uphezu kwam ethe ngoko yandithambisela into okokubana mandizophilisa abagulayo, kuthi abazimfama babone, uthi ndinike ubungcwele kwimilwelwe. Ingathi ke kule file ephethwe nguYesu ine folder